Dans le cœur de la forêt luxuriante du château de la Salvetat-Saint-Gilles, un mélange harmonieux d'arbres majestueux et de plantes délicates se déploie. Les chênes, avec leurs troncs robustes et leurs larges feuilles, dominent le paysage, offrant un abri aux oiseaux. Observez bien, vous trouverez un chêne vieux de 6 siècles. La cime de certains arbres est attaquée par des capricornes, on peut voir la sueur au sol. Les pics font des trous dans la partie morte et cela crée des abris pour les chauves-souris. À leur côté, les érables champêtres se font remarquer par leurs teintes éclatantes, surtout à l'automne, lorsqu'ils se parent de rouge et d'or. Près des rivières et des zones humides, les aulnes se dressent, leurs racines plongeant dans l'eau, tandis que les frênes, avec leur écorce lisse et leurs feuilles découpées, ajoutent une touche d'élégance à cette symphonie végétale. Le sureau, avec ses fleurs blanches en ombelle, répand un parfum doux et sucré, attirant les insectes pollinisateurs. Parmi la végétation, les fritillères pintades se distinguent par leurs fleurs délicates, ornées de motifs en damier, qui émergent des sous-bois et ajoutent une touche de couleur à ce tableau vivant. Enfin, les acacias, avec leurs grappes de fleurs dorées, apportent une note exotique, attirant les abeilles en quête de nectar. Voici une description plus détaillée des arbres que l'on trouve dans cette forêt. Les chênes sont des arbres appartenant à la famille des fagacées. Ils peuvent atteindre jusqu'à 30 mètres de hauteur, leur écorce est épaisse et fissurée, et leurs feuilles lobées sont typiquement vertes, devenant dorées à l'automne. Les chênes produisent des glands, qui sont des fruits à coque dure, servant de nourriture à de nombreux animaux. Ils sont également connus pour leur longévité. L'érable champêtre est un arbre de taille moyenne, atteignant environ 15 mètres de hauteur. Son écorce est grise et lisse, et ses feuilles palmées, composées de 5 lobes, deviennent jaunes ou rouges en automne. Les érables champêtres produisent des samars, fruits en forme d'hélice qui se dispersent facilement par le vent. Cet arbre est également apprécié pour son bois dur et est utilisé dans la fabrication de meubles. Les aulnes sont des arbres qui prospèrent souvent près des cours d'eau. Ils peuvent atteindre 20 mètres de hauteur. Leur écorce est rugueuse et foncée, et leurs feuilles sont alternes, ovales et dentées. Les aulnes sont uniques car ils ont des nodules sur leurs racines qui abritent des bactéries fixatrices d'azote, ce qui enrichit le sol. Ils produisent des cônes ligneux qui contiennent de petites graines, dispersées par le vent. Les frênes se distinguent par leur grande taille, atteignant jusqu'à 30 mètres. Leur écorce est lisse et devient fissurée avec l'âge. Les feuilles, composées et opposées, sont souvent pennées. Les frênes produisent des samars, caractéristiques avec leurs ailes élargies, qui leur permettent d'être dispersées par le vent. Le bois de frêne est prisé pour sa robustesse et est souvent utilisé dans le sport, notamment pour fabriquer des bâtons de hockey et des raquettes. On trouve également dans cette forêt du sureau et des acacias qui diffusent leur parfum délicat au printemps. Bien qu'elles ne soient pas des arbres, les fritillères pintades sont des plantes herbacées bulbeuses qui ajoutent de la couleur à la forêt. Elles atteignent environ 30 cm de hauteur et sont reconnaissables à leurs fleurs en forme de cloche, souvent marquées de motifs en damier de couleur violet et blanc. Elles fleurissent au printemps et préfèrent les sols humides. Cette diversité d'arbres et de plantes contribue à la richesse de l'écosystème forestier en offrant des habitats variés pour la faune et en jouant un rôle crucial dans le cycle des nutriments et la régulation du climat local. Cette forêt est un véritable sanctuaire de biodiversité, où chaque élément joue un rôle essentiel dans l'équilibre de l'écosystème. Les rayons du soleil filtrent à travers le feuillage, créant des jeux d'ombre et de lumière, tandis que le doux murmure du vent dans les branches chante une mélodie apaisante.